Arikukurira Kazoora Foundation Atweriire Asa atakahaireyo ente n'embuzi abandize kushoborora abarikuza kuzitwara oku bashemereire kutwaza obutateisuka aha muramwa gwa foundation. Ku turikukuheereza ente, noija oreete empaano. Kandi tukusayiningisa ngu oraareete empaano. Mbwenu iwe waaba noomanya ngu torikwenda kureeta empaano, twine looya wa kampani aha, otaikiriza akakusayiningisa. Abatungire basiimire foundation beitu bashabirwe okukwatanisa nayo reero bakabinga obworo kandi na bamwe omu banyamakuru tibarugiiremu aho omu hururu egi. Naatwara okushemererwa kuhango munonga ahabw'omwami Kazoora Asa okumpeereza ente ahabw'okuba ente ningikunda munonga mbwenu. Webare kumpeereza eitungo rirungi. Ogu naagira ngu byona ebi arikugaba abantu bashemereire kubikozesa gye okwenda ngu foundation eyongyere kuhwera n'abandi. Kureka ninkozesa chance okugyenda nkahandiika projects nkashaba esente omu bantu b'okuba obuyambi n'omurimo gwangye kureba ngu esente ezi ezibampa naziheereza abantu kurugiirira obwetaago bwabo. Nsiima munywani wangye Honarebo Arthur Kazoora okubaasa kumpa ente kandi nimpuromisinga kugira ngu ninza kugigaruza. Omuganda makuru ahabw'enshonga niyo emwe ey'okubinga obworo, aba Kazoora Foundation batungwizeho kukora banka z'ebyaro nikwo kubateera sente omu za Sacco okuzikozesa baketunguura. Aba batandikiire omu gomborora ya Rurehe omuri Ruhinda South omu disiturikiti ya Mitooma ahi abaayo bashabirwe okweteeranira hamwe nka buri kyaro reero bakaganyirwa omu sente ezi. Niinyenda kusiima aba foundation eyebembeirwe Arthur Kazoora. Kazoora ni memba waitu mbwenu ningira ku agizire ekitekyerezo ky'okuyamba abantu ba Rurehe na Ruhinda na Uganda nk'oku yagamba, yatekyereza ngu esente ezi azireete omu saako. Itwe nitumusiima ahabw'okuba saako yagyongyeramu amaani. Itwe nka Kazoora Foundation eki eki nitwenda kukikora okwetoroora omuri Ruhinda South yoona omu village 222. Ogu bwanyima y'okutongoza puroguraamu egi ahikire n'aha kereziya ya Nyakishojwa nikwo okubongyera akabaheereza siminti 150 ahabw'ekereziya Rugogoma eriyo neyombekwa. Esente ezi ezimukureeba zombekire ekereziya titukatungire donation erikuruga ahandi. N'esente z'omu katuriki orikuhererukayo ahansi ku akureeta shiringi igana twazita aha Father na n'omuhwezi we bazikozesa maximumly. Aba bahikire n'aha kiteerane ky'Abakristaayo ahari Nyakishojwa beitu bongyeire okuhwera amaramizo gatari gamwe na gamwe omu kubaheereza amabaati, tiles hamwe na siminti. Maze omuheereza waawe omuyambe omuri byona ebi arimu, omwebembere omu ngyendo zitari zimwe na zimwe zoona ezi arikurabamu. Mutima Orikwera omuwebembere amaani ga Kyabona gamushangire. Ndi Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Mitooma. Nitwe turiyo nitwenda tuheereze eshaho 350.